Perumda PAL Domestik Banjarmasin telah memberikan laporan kinerjanya di triwulan pertama tahun 2024 di aula kantornya di Jalan Pasar Pagi, Banjarmasin Tengah, jelang kemarin, Kamis 25 April 2024. Melalui laporan kinerja ini, maka pemerintah kota ingin memastikan bahwa Perumda PAL Domestik Banjarmasin bisa berjalan dengan baik walaupun dari hasil laporan keuangan masih merugi. Perumda PAL Domestik Banjarmasin telah memberikan laporan kinerjanya di triwulan pertama tahun 2024 di aula kantornya di Jalan Pasar Pagi, Banjarmasin Tengah, jelang kamarian Kamis 25 April 2024. Laporan kinerja kepada Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina ini dihadiri Dinas Perkim Banjarmasin, Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Dinas PUPR Banjarmasin, serta Bagian Perekonomian wan SDA Pemko Banjarmasin. Paham langsung anu, Pak, kayak di Sungai Anggai langsung bilang minta disambungkan hari itu juga ada ya, Pak Deris ya. Nah, karena Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni di Prima TV mamadahakan, melalui laporan kinerja ini maka pemerintah kota ingin memastikan bahwa Perumda PAL Domestik Banjarmasin bisa berjalan dengan baik walaupun dari hasil laporan keuangan masih merugi. Namun diharapkan di triwulan kedua nanti bisa ada kenaikan pendapatan. Ibnu Sina berharap warga bisa mendukung keberadaan Perumda PAL Domestik Banjarmasin karena terkait dengan banyu limbah adalah sanitasi nang harusnya dimiliki oleh setiap kota. Banjarmasin pun, ujar Ibnu Sina, sangatlah beruntung memiliki perusahaan nang bisa mengatasi limbah bahkan satu-satunya di Indonesia. Sehingga perlu adanya dukungan dari warga untuk menjadi pelanggan karena idle capacity Banjarmasin lebih dari 15.000 sambungan rumah. Tetapi nang menjadi pelanggan hanya 6.106 orang. Kalau itu bisa tersambung ke jaringan air limbah Kota Banjarmasin, berarti kita ikut berpartisipasi untuk sanitasi kota yang aman, yang akses, yang layak. Tentu juga misalnya pada saat nanti puncak City Sanitation Summit di Cilegon yang akan datang, kita juga bisa menjadi best practice bagi kota-kota di Indonesia untuk bisa memiliki instalasi air limbah yang bisa memastikan bahwa air limbah itu tersalurkan ke instalasi jaringan. Kemudian yang tidak ada jaringannya itu bisa diambil secara berkala. Apakah misalnya untuk sedot tinja, alat dan armada kita sangat layak untuk itu. Bahkan seringkali juga PAL Domestik kita ini dimintai lintas kota, kabupaten untuk bisa melayani sedot tinja ataupun juga berlangganan dari restoran-restoran yang menghasilkan lemak-lemak yang apabila keluar ke lingkungan itu akan mencemari lingkungan, apalagi ke badan air itu akan sangat mengganggu sekali. Ibnu Sina menyatakan optimis kinerja Perumda PAL Domestik Banjarmasin akan terus membaik. Nantinya akan bisa dilihat di triwulan kedua tahun 2024. Wayah ini perusahaan daerah ini terus melakukan sosialisasi peraturan Wali Kota Banjarmasin nomor 152 tahun 2023 tentang tarif pelayanan pengelolaan air limbah domestik wan layanan sedot tinja. Nang pembayarannya akan ditarik pada bulan Mei nanti. Intinya adalah mohon pemahaman dari masyarakat bahwa ini semua untuk kebaikan kita bersama. Dan tentu untuk melaksanakan tugas mulia, kalau pian-pian jadi pelanggan air minum, itu kan untuk kebutuhan di rumah. Tetapi kalau berlangganan air limbah, itu terkait dengan lingkungan di sekitar kita. Jadi kalau misalnya air limbahnya dibuang sembarangan, tentu akan mencemari lingkungan kita. Jadi kalau ya sedikit yang kita keluarkan itu bisa mencegah terjadinya air limbah ke lingkungan, itu alangkah mulianya gitu ya, alangkah mulianya gitu. Direktur Perumda PAL Domestik Banjarmasin, Endang Waryono, menyatakan beberapa kritik wan saran adalah sebuah masukan nang menginginkan agar kinerja Perumda PAL Domestik Banjarmasin ke depannya akan lebih baik. Menurut Endang Waryono, pihaknya terus melakukan sosialisasi wan pendataan ke rumah-rumah warga agar wayah melakukan penyedotan limbah bisa berjalan lancar wan sesuai dengan aturan. Ya, kita selain sosialisasi, nantinya kita akan melakukan pendataan ke rumah-rumah yang mana yang bisa dilakukan rencana penyedotan ntar untuk 2 tahun sekali itu, misalnya yang belum ada lubang untuk penyedotan, kita buatkan lubang untuk penyedotan. Dan kalau dalam waktu dekat ini misalnya masyarakat ada yang klosetnya buntu, ya, istilahnya tidak mengalir dengan sempurna, itu bisa dilaporkan, kita tangani langsung, dan itu merupakan hak daripada pelanggan 1 tahun sekali.